Jangan sampai putui dalam genggaman. Di denai lai batali budi tiba di urang batali ame bakabe lai babu mati la are pulo mangko kalape. Sari ubenyo takkan baure jo ayamato biarlah urang nan jo untuangnya suratan badan denai terima. Pulo mangko kalape tak pandai manimbang raso mangko salah menaruh hati lah baserai baca sari ubenyo takkan baure jo ayamato biarlah urang nan jo untuangnya suratan badan denai tari